ceangal air falbh. Latha trang anns an soup kitchen. Ciamar a tha thu a' faighinn air adhart? Ag iarraidh hand? Ò, seadh, aye, bhiodh sin dìreach sgoinneil, thanks. Ò. Annette. A Phagaidh. Seo airson mo chuideachadh, a bheil? Tha mise seo airson na h-eachdraidh a chuideachadh, Annette. Chan ann mu do dheidhinn-sa a tha a h-uile rud. Ro luath air do shon? Ro luath air do shon. Ha! Mise fhèin a tha cuideachadh bhuatsa. Smaoinich air na h-eachdraidh sin gu leòr, a Mhagaidh. Feuch an obair a dhèanamh seo. Right, Maximus. Leis na roilichean? Ha! Fuck. Nis, a Sally, gabh air ur socair. Bidh sibh a' faicinn duine a ghoid am baga agaibh anns an loidhne a tha seo. Ò, seall. Dè tha na h-àireamhan air an cùlaibh a' ciallachadh? Uill, sin ag innse dhut dè cho àrd 's a tha iad. Ò. Tha fios agam gu bheil seo doirbh. Smaoinichibh. Dè ur beachd, Sally? Àireamh a ceithir. Seadh. A bheil e pòsta? Sally, feuch is gun cuimhnich thu, hm? Àireamh a dhà. Tionndaidh mun cuairt. Right. Dè mu dheidhinn seo, a bheil sgath sam bith ann a chanas iad? 'S dòcha gum bi e cuideachail an guth a chluinntinn. Ò, glè mhath, àireamh a trì, an can thu a bheil thu saor son dìnnear oidhche Haoine? A bheil thu saor son dìnnear oidhche Haoine? Tha, ach feumaidh tusa pàigheadh oir ghoid àireamh a h-aon mo bhaga. Tha sin cho còir, tapadh leibh. Tha sin cho duilich a chluinntinn mu do bhràthair. Tòrr gaoil, cuir fios thugainn ma dh'fheumas tu dad sam bith. A' smaoineachadh ort san àm dhuilich seo. Ach, abair deagh charaidean, tapadh leibh. Sorry you're leaving? Dè an rud? Jordan! You're doing! It's Jordan! Dè seòrsa rud a sgrìobh thu ann an cairt mar sin? How could I possibly know what to write? It was all in Gaelic. I had to look at the pictures to guess what it was all about, and I just... Ò, hello. An d' fhuair thu na ticeadan sin fhathast? Cha b' fhuair. Dìreach a' lorg prìs nas fheàrr bho Malaig gu Armadal. A' dol ann gu dìreach le càr. 250 not. 250 not? Tha mi a' smaointinn gu bheil roghainn nas saoire agam ge-tà. No, tha mi ag èisteachd. Uill, chan e seòladh dìreach a th' ann, agus bhon a tha e beagan nas fhaide, bidh e nas saoire. Dè tha nas fhaide a' ciallachadh? Uill. Malaig gu Loch Baghasdail, Loch Baghasdail dhan Òban, às an Òban gu Steòrnabhagh, Steòrnabhagh gu Ulapul, càit eile? Ulapul gu Dover, Dover gu Calais, Calais gu Barcelona, Barcelona gu Tangiers, Tangiers gu Lisbon, Lisbon gu Baile Àtha Cliath, Baile Àtha Cliath gu Ròcabarra, Ròcabarra gu Reykjavik, Reykjavik gu Leòraig, Leòraig gu Armadal. Dusan latha air fad. Is dè na shàbhalas sin dhuinn? Ò. 10 not. Stiall ort. 'S tha mo mhàthair a' tighinn cuideachd. Tha an cleasaiche ainmeil Leonardo DiCaprio air teachdaireachd co-fhulangas a thoirt do luchd-siubhail CalMac. Thuirt e gu bheil e a' tuigsinn gur e suidheachadh tàmailteach a tha seo, leis nach eil e fhèin measail air modailean nas aosta na 30 bliadhna nas motha. Nach robh sin dìreach àlainn, a luaidh? Nach ann agadsa a tha an guth binn dha-rìribh? Wow! Mìorbhaileach, bha sin dìreach mìorbhaileach, thug thu deòir dom shùil. Cumhachdail, cumhachdail, dh'fhairich mi gach facal bhuat. Ò uill, dh'fhairich mise a h-uile lide. Thug do ghuth air turas mi, thar bheanntan is chuantan, gu dùthchannan cèin agus an uair sin air ais an seo. Nach mi a tha a' faireachdainn fortanach gun robh mi an làthair an-diugh. Ach aig deireadh an latha, 's e farpais a th' ann an seo. Agus dhòmhsa, bha rud no dhà ann a ghabhadh, uill, a leasachadh. Uill, bha mi a' smaoineachadh gun robh sin follaiseach. Lean ort, ma-thà, Ned. Uill, chan eil fhios agam buileach an e sin an gleus cheart. Air do shon-sa, feumaidh mi aideachadh. Seadh, saoilidh mi aig amannan gun robh an t-òran sin rud beag ro àrd. Agus, uill, chaill mi facal no dhà aig amannan, bha thu a' slugadh nam facal aig deireadh an loidhne. Agus a' smaoineachadh mu dheidhinn, 's e òran muladach a th' ann, mu chall is bàs, ach bha gàire ortsa fad an t-siubhail, chan eil sin idir freagarrach, agus a-nis tha amharas orm nach robh thu fiù 's a' tuigsinn an òrain. Glè cheart, a Mhagaidh, an robh thu air rannsachadh sam bith a dhèanamh? Agus cha chreid mi gum faca do lèine iarainn a-riamh. Agus do bhrògan dustach, sgriosail airson farpais den t-seòrsa seo. Agus an dèanadh e cron cìr a ruith tro d' fhalt? Cha robh sin idir math gu leòr. Dè thuirt mi riut mu phractas? Cho mì-phroifeiseanta. Nach tu tha borb, a Ned?